O campamento xuvenil Virxe do Loreto xa está en pleno rendemento. A directora xeral de Xuventude visitou as instalacións para coñecer de primeira man a marcha dunha campaña de verán que este ano bate récord de participación en Galicia. Máis de 80 rapaces e rapazas participan nesta quenda do campamento Virxe do Loreto, entre eles mozos chegados de Galicia, Castela-A Mancha e o País Vasco, que compartirán durante varios días actividades deportivas, de lecer e de convivencia nunha contorna privilexiada. Queríamos, pues eso, daros la bienvenida a Galicia y desearos, para los que no habéis estado aquí todavía, que paséis, pues, un verano fantástico con todas estas actividades que os tienen preparadas para disfrutar aquí también en un lugar tan mágico, tan especial y tan bonito y también tan representativo de Galicia como es Porto do Son. Na súa visita, a directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, destacou que a campaña de verán da Xunta oferta este ano preto de 12.000 prazas, a cifra máis alta da súa historia, consolidándose como a máis ampla de todas as comunidades autónomas. Hacemos esta gran campaña de verano de la Xunta de Galicia, que este año además ofertamos casi 12.000 plazas. Esto supone un récord histórico y además no hay ninguna otra comunidad autónoma que tenga una campaña de verano tan grande como la que tenemos aquí en Galicia. Y además, pues en este campamento, hay 20 chicos y chicas de Castilla-La Mancha y otros 20 del País Vasco, y quiero, pues, por supuesto, daros la bienvenida. A responsable autonómica deu a benvida aos participantes que chegan de outras comunidades e animounos a descubrir Galicia a través da súa paisaxe, a gastronomía e a convivencia cos mozos galegos, facendo fincapé no espírito de intercambio e a amizade que caracteriza estes campamentos. Diciéndoos que disfrutéis de Galicia, no solo de la comida, de las actividades y del paisaje, sino también de toda la gente, que somos gente buena, que os acompañan, pues 80 chicos y chicas aquí de Galicia, y vais a saber lo que es realmente a lo que nosotros llamamos, pues, Galicia calidade, y es de eso de lo que estamos siempre tan orgullosos. Na comarca do Barbanza, a Xunta ofrece este verán case 1.300 prazas para estas experiencias. A campaña prolongarase durante os próximos meses con campamentos, campos de voluntariado e outras actividades de lecer para a mocidade en distintos puntos de Galicia.